nasik nai tong. Maharaj ano bo sao. Wait, animals wait. Maharaj, I am waiting. Biswajit bo sao. Wait. Opekha khlai di. Sir Ranjit bai thajin khaprum paimani. Bondro khai thaka, he is also waiting. Every one of us, we are waiting that our supreme leader, Bubagra Pradyut Bikram Manikya, will bring greatest solution Tiprasa thangnani bagwi central government theke the greatest solution tubui painai, omo chini bwkhao puitu chai tongkha. Bini bagwi tabuk tei bukhukchong, ang already adha ghonta kok sai paikha. Tei kok saka gan kamsli, kichik thanai gan kok saka sate, eo phan phai. Ulo kai bo film bo Salman Khan no, oi soi kamsli phiyogwi dance khaina khaina tin khai. Agartala Khumulwng thanani kamsli rok kwrwi thanai. Norok bo jotono mai chanani bagwi bohok bai bo kaisa manwi. Phungo mai chai phaikha hwnkhe, okay. Dibor phaikhe okay ya. Nong bahai ni kenai. So, chwngbo kiphilwi thanai, but I am really happy. Ang je samani, our honorable deputy leader of the opposition and local MLA, brother Philip Kumar Reang, will take the lead, organization no snam tisadi, block committee, strong block committee khlaidi, and then you see, Kanchanpur, Kanchanpur no boi, 10ta Kanchanpur no sara Tripura ni Tiprasa rok muitu ma khainai. O jaga no tongwi, this is my wish. Ar chwng kebo Debbarma, kebo Reang, kebo Jamatia, we are all Tiprasa, we are one and the same. Chwng joto, are wansa rok chini kok. যারা আমাদেরকে প্রতিদিন বলে থাকে যে পাঁচজন তিপ্রা মথার বিধায়ক বিজেপিতে যোগ দেবে, তার সদুত্তর দিতেই আমরা এই প্রোগ্রাম করছি। Tini proman wngkha je kuno pachjon ya, not pachjon, ekjon MLA phano Tipra Motha yakarwi kebo BJP Congress o jog riglak. Omo chwng chini takhuk tei bukhuk chwngno Tiprasa rokno kobokna muchungo, sana muchungo, bini bagwino government scheme ni kaisa seminar chwng ma khlai. Sir Ranjit thik no sakha, chini bisingo kwbangma borok rok chwngno swkakna nai. Ani birudde thangnai Tripura Legislative Assembly ni odhibeshon, my brother Philip Reang was present. All the honorable MLAs were present. Kaubru no twiwi BJP Tiprasa no rajniti thwngna nai. Kaubru no chalu khainani Bidhan Sabha o calling attention tubuna nango. Nini BJP ni government je MLA Kaubru chalu khlainani tubukha dabi, he is also from BJP. Chini Bru ebong Reang rokno Kaubru phwrwngmalani tamo problem tongbai? I don't have any problem. Phiyaba Kaubru no chalu ma khlainai, omo twi hai ekta fight CPM ni amalo jokhon Tribal Research Institute theke abo initiate khlaijakha, that file has been closed. A file no bondo khlaijakha. Tamo karon? A file no ang nahari jokhon porikha, I as the leader of opposition, I have every right. Tangwi Kaubru phwrwngnani file no bondo khlaijakha, Bidhan Sabha o kok kasanai, ang o file nai. And what I saw in that file, Reang rokni desh borok, Reang rokni rajyo borok, Reang rokni ha borok, jehetu Tripura rajyo noita hoda, Jamatia, Debbarma, Reang, Koloi, Kaipeng ja tongmani chwng. Nine tribes borok 1979 o We are all Kokborok speaking hini gosiwi 1979 oro Kokborok sorkari language wngkha. Aboni bagwi Reang rokni juda ha kwrwi hinwi a file no close khai rwkha, Kaubru oro chalu khai maya. Abo ang de khlai bai se. Adino bwchawi Manik Saha ang swngo hai se, যে ফাইল বন্ধ হয়ে গেছে, আপনি কি পারবেন? Nwng ki ma mano? Reangder desh কোথায়, রাজ্য কোথায়, abono jobab rwui nwng Manik Saha Kaubru chalu khai mannai de, khlai mane khlai di. Reang no siniya, Jamatia ridi, Tripura ridi, Debbarma ridi, Kaipeng ridi, Molsom ridi. I told them. Kintu ani a kokno BJP khainai chini koyekjon Tiprasani dalal, BJP ni dalal Tiprasa rok phalchanai rok tamo sa, Jonimesh Debbarma bwsai Kaubru no chalu ta khai di hinsa. I want to tell them, jokhon Omorpuro Mokrayo 300 poribar Reang uchched wngwi tongbai, ang ADC o deputy CEM, Omorpur Mokraini chini Reang takhuk tei bukhuk chong jokhon ang thani phaikha je chwng uchched wngnai, Omorpurni wansarokni bikhi tubuwi Mokrai Reang kamio oro sarni factory khainai, chwng Reang rok oro ma kuthumnai. Sabo thangna dino lokho lokho taka khoroch khai andolon khaikha, bini bumung Animesh Debbarma, abo khe pokta sini. Jedin oro chini Mizoram ni phainai chini Bru tei takhuk bukhuk song 23 bochor pun tok swi wak hai khe tonijak kha oro. Borok lama kasu oborot khlaio, rationing bondo wng thanai, bubagrano logi rina bagwi sabo phaikha, itihas sakhi tongnai, camera sakhi tongnai, Animesh Debbarma was there on that day. Rajniti khainani bagwi Kaubru chalu khainani Bidhan Sabha khlai di. Ang BJP ni MLA montri rok sao, Doctor Manik Saha no sao, you must start Kaubru from tomorrow. Khlai di khna no hai khe. Ami khlaiya, borok Kaubru phwrwngnani bagwi borok ichha ya je Tiprasa no swkaknani se. Karon no thansa thaha narak laina hwnkhe Debbarma, Reang, Jamatia, Tripura hai chini major tribe, o tribe kotor kotor rok chwng thansa tongmani bagwi tini Modi ni phano Tripura rajyo Tiprasani ADC o Modi ni phano kok nangya, Bubagrani simi se kok nango borok abo nugwi tongo. Abono swbainani. Bini bagwi chwng ma sao. Chwng Tiprasa rok, chwng de rang bai paijak. Jora jora nugo hai. Ek ekjon MDC, 3 koti taka offer. Ek ekjon MLA, 8 koti taka offer. Phaidi, rang twlangdi chini bodolo phaidi. BJP wngthung, Congress wngthung, agami 20 bochor, 40 bochor chesta khlaibo Tipra Mothani ekjon leader, ekjon MLA no vote twlangwi manya. Karon chwng sio. Philip Kumar Reang, bo ki sak sak de hapungni, hapokni, hathaini saichung saichung de achaiwi, o Bahubali film naima hai, kha bwsai de ang MLA hin phaikha bo. Ha? Bono Philip Kumar Reang no Anando Bazar ni borok rok, nini Kanchanpur ni borok rok, Satnala ni borok rok, proitek jaga ni keha keha khe vote rwui se, tini Philip Kumar Reang ek vote ya, 1000 vote ya, kwbang vote bai bo tini BJP IPFT ni prarthi no mechenwi Philip Kumar Reang tini MLA. Ar jodi Philip Kumar Reang 8 koti taka ni lube jodi bo BJP Congress bodolo thangkhai, o hazar hazar borok jokhon Philip no busi rwani. Philip Kumar Reang o pethata tongla, thalik blai Philip Kumar Reang tongmangla. Omo daiboddhota. Omono daiboddhota. Responsibility. Jemon bubagra. Bubagrano tini Amit Shah nije call khai. कल भी बुबागरा ने बोला, अमित शाह जी हमको direct phone पे बात करता है, हम बहुत खुश हो। Maharaj jokhon apni kok sao, deshni swarashtra montri, ani party chief, ani party ni chairman, ani hani bubagra, bono jokhon direct phone o kok sao, Animesh Debbarma hai khoroksa soinik bo belai anondo wngo. I'm very happy. Kintu bubagrano Amit Shah tamungwi tini phone khaina nangkha. Bubagrano 2017 salo Amit Shah phone khai. Bubagrano Narendra Modi 2014 ni age khujna lagya. Jei matro Tiprasarok thansa wngwi 2021 salo thansani phan bai ADC no chwng BJP hai prithibini sobcheye kotor bodolno mechenwi mankha, tini bubagrano Amit Shah phone ma khainai se, abo chini thansani power. Ara thansa, tini kebo TSP ni kok thango, kebo INPT ni kok thanai, kebo NCP ni kok thanai, अगर सब चला जाते हैं, कल फिर से बुबागरा को कोई याद नहीं रखेगा। Omo fact, bubagra bo chibai. Bini bagwi bubagra sao, thansa roho, Animesh, Jagdish, thansa roho. Biswajit Koloi thansa roho, Pathanlal Jamatia thansa roho, Bhabaranjan Reang thansa roho. Tang thansa kok sao, kar bubagra bo siwo, chwng MLA rok, MDC rok, Tiprasa rok chwng jodi thansa kwrwi hwnkhe, bubagra bo Delhi o direct telephone rwi din chukti ni kok salagi. Amtwi sajak kade hwnkhe, 184 jon chini raja rok rajotwo khai thangmani, chini ha kwma glak khamu, chini mukhyamantri kwma glak khamu, chini police montri kwma glak khamu, ADC bagwi teibo khomota ridi hinwi chwng chirikna nangla khamu nai. So, thansa is required for me, thansa is required for all our MLA, thansa is required for Bubagra, thansa is required for our survival. Kebo thansa ni birudde thangna muchi. TSP khlaiwi koyek din age kaisa press meet phai. Aro tang sajak je somman maya. Oro kebo ni kebo singye discipline kwrwi. Discipline la sabo tubunai ba. Monjuri Reang no discipline sabo phwrwngnai. I'm not talking about only Monjuri Reang. I'm just taking her. Bo meeting pai thangwi gede gede kha tongwi jodi pukuro banglai rikhe abo kun khaiye. I'm just example now. Monjuri Reang no discipline, Monjuri Reang ma phwrwngnai hai khe. Ani party ni meeting 11ta o, ang 11ta o ma sogini. That is discipline. Ani party tini Kanchanpur SDM o thangwi deputation rwnai, ang aro ma thangnai. That is discipline. Ar nini oro tamo o Suresh meeting nungkhai, Prabhu ni meeting o thangya. Prabhu ni meeting o, o Rajeshwar thangya, Rajeshwar Reang. Bahai di discipline phainai. Discipline a dino no phainai. Chwng jodi nwng MLA ang nono gosi naharkai, ang MDC nwng nono gosi naharde. Tini chwng MLA rogo phaikha pal, and I am so happy. হেমন্ত বাবু ছাড়া আর কেউই আমাদের সাথে মঞ্চে বইছে না। এটা ভালো কথা, এটাই discipline. Abo jodi chini Lalringpui ang naharkai, tei masa sanai, Lalding ang khai tang naharya, omok no khai tang naharya, neta netri naharmang naharmang moncho brum bai khlai thanai. Abo discipline ye. Mo khe discipline. হেমন্ত বাবু আমারে কালকে ফোনে কইছেন, "আপনি খাওয়ার আগে কি কোনো ডিসিপ্লিন খাইবেন নি?" আমি কইছি, "না, খাইতাম না।" হেমন্ত বাবু আমারে জিগাইছে, "খাওয়ার আগে কি ডিসিপ্লিন খাওয়ার আছে? খাওয়ার পরে ডিসিপ্লিন খাওয়া যায়, আইসক্রিম খাওয়া যায়, কলা খাওয়া যায়, পারলে এক কাপ গরম চা খেয়ে এখান থেকে যাওয়া যায়। খাওয়ার আগে কোনো ডিসিপ্লিনের খাওয়া হয় না।" হেমন্ত বাবু। তো হেমন্ত বাবু আজকে আমারে আসার পরে ফোন করছে, কয় খাওয়ার আগে কোনো ব্যবস্থা রাখছি না, শুধু ভালোভাবে খাইবেন, খাওয়ার পরে লাগলে একটা লাল চা খাওয়াই পাবে। আমি বলছি, "হেমন্ত বাবু, আপনি একেবারে ডিসিপ্লিন মানছেন, অব ডিসিপ্লিন।" হেমন্ত বাবু একবার মিটিং করতে গিয়ে, মিটিং করতে করতে চেয়ার নিছে, রাইসা khlai thangkha bhai. অনেকে আমারে দৌড় মাইরা আইয়া কইছে, কেউ কইছে low blood pressure হইছে, কেউ কইছে তাইন বাড়িতে অনেক কিছু খায়, এই কারণে হইছে। অনেকে অনেক গল্প করছে, কিন্তু সমস্ত গল্প বাদ দিয়া হেমন্ত বাবু আজকেও আমাদের সঙ্গে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের জন্য মঞ্চে বইয়া আন্দোলনের ডাক দিতেছে হেমন্ত বাবু। হেমন্ত বাবু। Asole chwng chini borok rok, chwng onek somoy songothon tamo obo buji. What is organization? Suresh Reang is here. Suresh ano sao, "Sir, nini khorang khwnanani bagwi se ang oro phaio." Ang abo chajakliya, I did like that. Ani khorang ba, khai ba ani khorang. Hello Suresh, nini ani khorang. Chini koi bo ani khorang. Nwng bo khorang khwnanai. Dophani nangmani kokno se chwng ma khwnanai. And I'm very happy that Suresh has come here to listen my voice, my reasonable voice, my voice with some good points. Dophani bagwi nangmani kok khwnani bagwi bo phaio. Organization, Kanchanpuro ang onekbar phaikha, I have come so many times. Kintu Kanchanpurni songothon, ahai khe dagar kangkai ninang hai. Kanchanpurni songothon ahai khe wng tongna nanani. Abo tamo khlai khlainai chwng. TWF, please respect them. YTF, please show them love and affection. Tipra Motha senior leader rok, jara 40 bochor, 30 bochor, 20 bochor bodol ni bagwi, dophar bagwi samung tangnai rokno, please give them space. Nini thani লক্ষ লক্ষ টাকা কেউ নাই, কেউ চায় না। আমাকে লক্ষ লক্ষ টাকা দাও, এটা কেউ চায় না। চাই শুধু সম্মান। একটা আন্দোলন হবে, বসে একটা কথা জিজ্ঞেস করা যে ওই 30 তারিখ আমাদের আন্দোলন হবে, অল ত্রিপুরা ও তিপ্রাসা এলাকা ও এডিসি এরিয়া বন্ধ নাই। To Philip phai saka, ta, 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 phai, bandh! 30 tarikh bandh. Abo bai bandh wngya. Philip ni uchit, bini 20 ta, 15 ta, 23 ta, whatever, village committee ni honorable chairman rok, members rok, Tipra Motha, TWF, YTF ni kosto ma khlainai. You have to do hard work. Ang Animesh Debbarma, ang takbo hard work khlaio, I'm telling. Ani kunu leader dukho nangwi pneumonia, pneumonia mankhe khaklap sap dai. Abo pneumonia manjak ya men. Borok bumung list khaio. Telephone o kok sokna, "Hello, mwswk tarik meeting, you please come." Abo work ma khe. Ekta soinik jeno bad thangya twi. Call them. Call it, borokno ma sanai. Anando Bazaro so and so will be the leader. Kanchanpuro হেমন্ত বাবু জীবন দেবেন সেই দিন। হেমন্ত বাবুর নেতৃত্বে কাঞ্চনপুরে সেই দিন Tipra Motha flag, o wasur, no na no Philip, wasur, ekdom wasur ni flag bono Hemanta Babu no bal rwdi, o Kanchanpur bandh khlai. Abo bagwi ma nai. plan program khai protek leader, leader rokno daityo ridi, andolon success wngnai, Philip bo as a leader success wngnai. Kintu chwng khobor riya. Ano oroni kwbangma leader rok sao, "Sir, 30 tarikh o nwng Kanchanpur o phaina kho, chwng khobor se maya." Ang saka, "Sabo khobor nai? Jisu Khristo Lord bode khobor nai? Na Hindu shastro mote Lord Sri Krishna bode khobor nai?" Khobor ma rwnai borok munushu, Jisuni bwsa, Sri Krishnoni bwsa, Philip Kumar Reang, bo Kanchanpurni political bupha. Apa bo chini ai. Oro Kanchanpuro, he is the political father. And bini theke ma chengnai. Bo se khobor man. And I am so happy. Tini current kwrwini bisingo bo chini takhuk tei bukhuk chwngno yaphano se kisi swnamwi sibwi tobo oro borok achugwi one day workshop o achugwi tongo. This shows Kanchanpur chini nationalist movement ni kaisa jaga wngwi. Norokni organization tabuk chwng kaisa rules swnamkha, every village committee bini keha ward, one ward, abo primary committee wngnai. So Kanchanpuro how many VCs are there? Great. 20 ADC village committee. Minimum charta khlai ward jodi tongkhe, 4 into 20, 80 primary committees wngnai. Ek ekta primary committee bo 10 jon khlai leader rwkhai, president, secretary and member. 800 jon Tipra Motha leader wngnai, 800 jon TWF ni leader wngnai, YTF ni 800 jon, 3 ata 24, 2400 jon sudu primary ni leader jono Kanchanpuro tongnai. O holo jaga ri mannai din. Let us build that organization. Chini oro tabuk khe tamo? Omo nokha saka phaiwi, agi Bible o Ishwar bai Moses somoi kok samani hai, abo hai khe songothon choliye. Songothon khlaina hwnkhe every VC primary committee ma swnamnai, tinta, charta, pachta village committee hobe, aro ekta regional committee phainai, regional committee ni saka Kanchanpur block committee tongnai, Kanchanpur block committee no khobwi ekta district committee tongnai, district ni saka central committee tongnai, Maharaja a bokhorok saka achugwi tongnai. Obo wngkha songothon. Abono build ma khainai. Ekdom simple. A jora tangnai Kanchanpuro 10,000 borok chwng tikhlaina nango. Greater Tipraland ni bagwi Kanchanpur Assembly Constituency o 10,000 borok podojatra korbe, Hemanta Babu. Khub suja. Chini Tipra Mothani 800 jon primary committee leader der amra bolbo, nini wife no tubui phaidi, nini 1600 jon thani, nini buphai no, nwphai no tubui phaidi, tei 800 jon bari thangnai, nwphai ni bihik no tubdi tei. So like that, organization jodi jagao tongkha hwnkhe 10,000 people tikhlainani bo easy wngwi thango. So this is how you have to build the organization. Ar tabuk jara Tipra Motha bai thangnai, khondo khondo wng thangnai, Tipra Motha agibo ma saka. Tipra Motha khe choba, movement. Ang nwng thwi thangmano hai se. But our movement will never die. Chini o movement thwiglak. Jotodin Tiprasarok chini constitutional rights abo manya sak jora tei Tiprasa will keep on doing movement forever and ever. Abo kebo mwthagwi maya. Aboni bagwi Tipra Motha bai. Tipra Motha ki khoroksa borok party ki? It is not. Manjuri Reang is there. Chini tamni chini Laljuri ni Chairman Partho Joy, ano Partho Joy na kokta PJ Reang, Partho Joy Reang. Philip no tang PK Reang no bai salsa PK Reang no subo PK Reang ni swngjak. Are Philip Kumar Reang. Oh, Philip ba chini MLA swngjak dai. Omo kuno one man party ya. Chwng joto miliwi hai. Tini Khowai o sodoro Ranjit Debbarma kwrwi Tipra Motha rak mannai kebo jodi amtwi uansugwi tongkhai, he is living in false paradise. Biswajit Koloi kwrwi Tipra Motha kwrak mannai de, if someone is believing that, he is living in false paradise, let me tell you. Each of us, 14-15 lokho Tiprasa thansa tongwi se Tipra Motha kwrak tongnai. Ar jara tini TSP wngwi Agartala সাংবাদিক সম্মেলন khaio, borokni তাদের পেছনে কি পাঁচ সাতজন লোক আছে? Ar proshno abo hai, lok ase ni? Bui sanai nai. Agartala press meet khai tongnai. Bui sugo to press meet khai khe confuse o. Ang saka YouTube o mwkhang nukhe bondo khai ta nai de. Amtwi onek Hindi rwchapmung khwnatokya khe chwng khwnaya le tu omo rwchapmung khwnatokya ni chwngbo tan le. Abo amtwi Facebook ang khe ta khwna de abo rok. Tipra Motha emon chukti tubui tongo under the leadership of Maharaja Pradyut Bikram Manikya. Thangnai 75 years o kuno Tiprasa leader, kuno political party Tiprasa ni amswk hamkrai ni agreement khlai ko. I am sure our Maharaja Pradyut Bikram Manikya will sign historic agreement with central government. Aboni bagwi nasinglai tongo. Maharaj ano bo sao. Wait, Animesh, wait. Maharaj, I am waiting. Biswajit bo sao. Wait. Opekha khlai di. Sir Ranjit bai thajin khaprum phaimani. Bondro khai thangkha, he is also waiting. Every one of us, we are waiting that our supreme leader, Bubagra Pradyut Bikram Manikya, will bring greatest solution Tiprasa thangnani bagwi central government theke the greatest solution tubui phainai, omono chini bwkhao puitu chai tongkha. Bini bagwi tabuk tei bukhukjwk ang already adha ghonta kok sai paikha. Tei kok saka gan kamchwlwi kichik thanai gan kok sade sade eo phan phai. Ulo khai bo film bo Salman Khan no hoi choi kamchwlwi phiyogwi dance khaibai khaina twi khai. Agartala Khumulwng thanani kamchwlwi rok kwrwi thanai. Norok bo jotono mai chanani bagwi bohok bai mon kaisa manwi. Phungo mai chai phaikha hwnkhe okay. Dibor wng phaikhe okay ya. Nong bahai ni kenai. So, chwngbo kiphilwi thanai, but I am really happy. Ang je samani, our honorable deputy leader of the opposition and local MLA, brother Philip Kumar Reang, will take the lead. Organization no snam tisadi, block committee, strong block committee khlaidi, and then you see, Kanchanpur, Kanchanpur no boi, Dasda Kanchanpur no sara Tripura ni Tiprasa rok muitu ma khainai. O jaga no tongwi, this is my wish. Ar chwng kebo Debbarma, kebo Reang, kebo Jamatia, we are all Tiprasa, we are one and the same. Chwng joto, are wansarok chini kokno borok swrwngbo swrwngya. Chwng to bujilai kaham bai. Hajingo chini borom gwnang MLA Swapna Debbarma sao thamso bo bujiya. Are bujiya tamo to buji kha ble nang. Ha? Thamso stay bo na to thamso stay ni program rok khai thakai. No problem. Buini English ko, buini aswk kya hai, jata hai, khaita hai, abon se chwng aswk khai swrwngnai mano khai. Chini ba 10-15% se kaisa keha, chakha, chaha, omo ba 20 din, 1 mas ni bising swrwng mano chwng hai. Ha? Mwtwi se ma matang se. Ayurvedic Debbarma rok mwtwi se. Abono Reang rok matang se. Ar baksa baksa teibo are university o ata Monmohon, ata Monmohon Reang. Abar Kalyan Bijoy Jamatia, bobo aro dino registrar. Hingke ba ata Monmohon no boso, "E matang, nogo thangya de," hinwi sa. Ani nwng phone pai khe matang hinwi ba. Are kok thaisa sakhe matang se, matang se. Are abo loi. Abo loi se. Ang bo jemon boktita rikha hai se hinwi sa bo. Ano onek borok sio, "Sir, nini hai se ba khub khwnathok," hinwi. Abo loi se ang bo siya. Ani yak ja ani body o kwchai tongo, abono ke phil lekhai. Kebo hini, "Ani mo yak ani body o thingloi thingloi kwchai tongo," hinba. Abo loi obbas. Matang se, mwtwi se, abo sao chwng hai. Khe omo bujiyani kuno kok kwrwi, chwng joto close wngnai, Kanchanpur bwrwi Khowai-o kaijak thanai, Khowai bwrwi Kanchanpur kaijak phainai, basa haino o language twi phainai, a truck gari bai sudu buphang nokni khat palong twi phaiglak, kokthai bo twi phainai a bwrwi. Hai din siri lainai, Agartala pori laina thango, even Chakma, Chakma rok Kokborok age sa sarakliya tabuk hai. Khoroksa Chakma thangjam de tamo charai. Kokborok sai tong aro, ahai, ahai, ahai. Nini nok boro hwnsa bejak to. Tamo bini thangjam Chakma. Bona. Naima tong. Nwng mo boro aswk swrwngkha. Sir, ani classmate rok to Holy Cross, Poripuro, aro joto Debbarma, Jamatia, Reang joto tongkha ba swrwngkha. Hai kheno chwng joto mixing nai, neta netri thanglainai. Agami din chini MLA rokni chwng kaisa jujona khainai. Kanchanpurni duita bus gari Khowai 5 dinni sofor khainai borokno. Aro protekta constituency o charnai para rok malai rinai naina ayangni bo oro twi phainai. Ahai khe se tebo excursion type ni chwng tebo exchange abo chwng ma khlainai. Then we'll have more thansa. Thansa ki bukhuk bai thansa ang sama bai no. Thansa wngkha Philip bai Philip ni bihirok thansa wngmani. Abo thansa nwng ang swkak na mano, swkak na mano Philip. Mwnwi tong mai de. So that kind of thansa, abo thansa chwng ma tubnai. No one chwngno separate khlai manya tei chwng a lama twi thangnai. Ang tei kwbang kok saliya, takhuk tei bukhuk songrok, joto chini borom gwnang leaders rok, male leaders, female leaders, chini honorable MLAs rok, chini strong supporters, warriors rokno pai phaiya hambai yapharwi ani kok ang oro mwthakse. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.